Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê, ma bi yewna yo bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi heme Çewlîg ra yê. Ma no bername de 15 Gulan, Roja Ziwanê Kurdî ser o qisê bikerê. Nika ra ma 15 Gulan, Roja Ziwanê Kurdî pîroz kenê. 15 Gulan de, yanî çend roj cuwa ver, Çewlîg de bi nameyê Komeleya Cigêrayîş û Averberdişî Kurdkî, bi kilmkî Mazêr, yew komel amê awankerdiş, amê ronayîş. Ma no bername de serekenî na komel de û yew wendekara ku na komel de aktîf a, çalak a, înan de sohbet bikerê. Mêvan nayê senî, şima xêr amê. Pervîn Xan, ti xêr ameya. Sarê çiman ser ameya. Mehmet, xêr amê, sarê çiman ser amê. Spas kenî. Berîtan Yaşar zî mêmanê ma ya. Berîtan nika naysena, înşallah ê bêro. Ez bi kilmkî mêvananê xo, misafiranê xo bidî naskerden. Pervîn Aris, eslê xo Licê ra ya, la 1993 ra nat Çewlîg de manena, Çewlîg de cuyena. Gorê vatê aye semedê ku dewê înan amê vêşnayîş, Licê ra bar kerdo amê Çewlîg. Û Çewlîg de zewcîyaya, vêvê Çewlîgijan a. Û Çewlîg de çalaka aktîf a, hêna zaf kar û barê cinîyan de, warê kar û barê cinîyan, pirsgirekanê dersanê cinîyan de aktîf a, çalak a. La karê aye yê ziwan û kultur zî estî. Û hem sereka komela Mazêr a, nika pê ma bi kilmkî tina vaj Mazêr. Ez aye persen, yanî çira Mazêr. Mehmet Zahar Oluk zî yew, yanî çalakwanî ziwan û kultur o. Xeylek wext o ziwan û kulturî ser o xebat keno. 8 serr zî hepisxane de mendo. Dewê Kanî Reş Hecîyan ra o, la esas dewicî min o. Esas Kurij o. Kur ra şîyo Hecîyan. Mehmet Zahar yew zî kitab nuşto bi namê Raywanê Heqîqatê, kitabê hîkayeyan. Û gorê vatê ey hîrê kitabê ey zî semedî neşira, neşirkerdişa semedî çapa hedreyî, o zî hemserekê komela Mazêr o. Berîtan Yaşar wendekar a, Zanîngehê Çewlîg de beşê ziwan û edebîyatê kurdî de wendekar a û çî ra ya, Ararat, Agirî ra ya, Çewlîg de wanena, a zî çalakwanê, xebatkarê komel a. Yanî verî ku ez qal bidî şima, wazena bi kilmkî behsê ehemîyetê Roja Ziwanê Kurdî bikerî. Temaşekerdoyê erjayê, 15 Gulan çira sey Roja Ziwanê Kurdî yeno, ma vaj pîroz kerden, yeno yad kerden. Nayê ser o wazeno bi kilmkî çend qalan vajî. Seke şima zanî, Celadet Bedirxan yew nuştox, yew roştvîrê, yew entelektuelê kurdan o ke ziwanî kurdî rê zaf zaf xizmet ayî bîyo. Alfabeya kurdî ya latînî ku îro ma şixulnenî, hem ji bo kurmancî hem semedî zazakî ya, yanî kirdkî ya, na alfaba Celadet Bedirxan amade kerda, hedre kerda. Cuwa ver, 1928 de Xelîl Xeyalî zî yew alfabe latînkî ser xebitîyayo. La ena alfabe zaf heyat de ca nigirewto. Ancî wextigo, yanî Sovyet de, ma van şoreşî 17 Oktobra bi û Rûsya de Bolşevîk, sosyalîst ame îktîdar. Îta de serranê 30 de yo firsat da kurdan ke kurd, yanî bi ziwanê xo bi kurdî bieşkî binusî. O wext bi namê Riya Teze yo rojname ame neşirkerden û Radyo Erîvan ame ronayîş. No rid ra uca de zî Erebî Şemo, Îshaq Maragulaf yew alfabe latînkî ser xebitîyayî, yew midet bi na alfabe çî tekstî metîn nusîyayî la cuwa pê uca de zî alfabe kirîl ame şuxulnayîş hêna zaf. Yanî na alfabe zî heyat de zaf ca nigirot. O rid ra alfabe xebatê Celadet Bedirxan zaf muhîm î. Celadet Bedirxan serranê yanî 20 ra pê hem alfabe ser hem gramer ser xebitîya, hem ya alfabeya ke îro ma şuxulnenê, 31 herf a, ina alfabe ronna, hem zî gramer ser o xebitîya û nê xebatî ey ame neşirkerden. 1977, 78 de na alfabe ey û kitabê ey Bakurê Kurdistan de zî amê neşirkerden û seg mi va ewro hem Bakurê Kurdistan de, hem Rojawanê Kurdistan de, hem dîaspora de, yanî heme cayê ku latînî yeno nuştiş, na alfabe yena şuxulnayîş. 15 Gulon 1932 de reya verîn kovara Hawar bi destî Celadet Bedirxan û embazanê ay ame neşirkerden. Kovara Hawar 1932 ra heta 1943, 57 humar amê neşirkerden, çapkerden û vilakerden. Nê heme humar cuwa pê Swêd de weşanxaneyê Nûdem, cuwa pê zî tay weşanxaneyê bînan neşir kerdî. Yanî nika merdim biwazo eşkeno xwu biresno nê kovaran û înan ra îstîfade bikiro. Yanî nê çend nuştoxanê ke na kovar de nuştê, ez behsê înan zî bikiro û ma qal bidî misafiranê xwu. Nuştoxê muhîm yê na kovara Hawar, Celadet Bedirxan, birayê Kamuran Bedirxan. Kamuran Bedirxan cuwa pê Parîs de, Fransa de, Unîversîteyê Sorbonne de xeylek wext dersê kurdî da, sey profesor, heta mêrg xwu hem dersê kurdî dayî ta, 1977, 78 de Parîs de merd. Nurettin Zaza, Osman Sebrî, Qedrî Can, Cîgerxwîn, Bişarê Nêrwan, Reşîd Kurd, Goran Tevfîk, Vehbî, Ebdulxaliq Esîrî, Şakîr Feteh, Hawînce Sarî, Pîlot Lawêkî û hinek kesanê bînan na kovar de nuşt. Înîn ra zafê înan tarîhî kurdan de, tarîhî edebîyatê kurdan de zaf caw bi qîmet kenê. Sey Cîgerxwîn, Osman Sabrî, Qedrî Can, Nurettin Zaza, cuwa pê zî heta peynî emir xwu kurdî rê xizmet kerd. Mi zaf qal kerd, ma onîyen, nika dor yena şima. Pervîn Xan, şima bi çi armanca Komela Mazêr na ro? O çira 15ê aşmê Gulan de şima na komel na ro? Na komela ver, semedê ronayîşê na komela sinê xebat amê kerd? Heval Seyîdxan, to binê ca ver to zaf weş qal kerd, to va 15ê Gulan çiqa değerli, to ma ra va. Ma çim de zî en qede değerli, ma kemasîya ma ama zaf ib, la ma hona a roj ke, yanî ma resmî olarak ma evrek mevrek da zara ma her çî hazir ke, ma ke a Çolîg de kemasî ke zaf bî la. Yanî inca îneyin zaf kemasî ke zaf bî. Ma ke a çok şükür ma ama talebeyê xwu çî ma çî nêkerd, ma ama qeyd çî nêkerd. Ma ama newe kerda, bir çend, hîrê çar roj ma kerda. La bi Çolîg de zaf lazim. Yanî eno kurum îneyin zaf lazim. Çunkî ziwan, Çolîg ziwanê xwu, yanî en nesil ra pey hên Zazakî bena vinî. Kurmancî bena vinî. Ço qal nêken bete xwu de. Yanî tîna de Zazakî, Kurmancî qal bikerî zî, ço bizanî zî cewab çito nêdanî. Sankî îna ziwanê xwu ra şermîyen. Ay ra ma en kerd a, ma va wa milet bizon, yanî ziwan çiqa lazim, çiqa önemli yo, yanî bi tirkî tenî, yanî ma tirk nîyê kî, ma Zazayê, ma Kurmanc. Ay ra gere, yanî ma bêr, ma merdimon xwu biyar yo ca, û ma qijon xwu biyar yo ca, ma ziwan xwu ser ma xebatkarî biker, wa yê zî, yanî îradeyê xwu bimojin ra, wa destek bid ma, semed ay ra ma ete kerda. Ma van, wala, umut mi zaf Çolîg de. Çunkî Çolîg, merdim Çolîg zaf çîyê. Yanî hukmat îna ser kay nêkerse, zaf însan ke asîlê, zanayê, koklîyê. Yanî ama hukmat îte ser zaf kay ken. Yanî dernekun keno a, vano Zazakî dernekun. Ama semed Zazakî çîk nêkeno. Sadece yo kursî kerdo uca, yo masa kerdo uca. Çita vano ma dima ma hay xebatkarîye Zazakî, Zazon kenê, ha ma xebatkarîye Kurmanco kenê. Halbukî çike oturin çin yo. Ay ra xebatkarîya ma zaf değerli ya, çunkî ma, yanî sadece ma masa kursî uca nêkerdinê nay ro. Ma name nino pa. Ma wazenê wa kîye de, her yo kîye de wa pîl û qijî û kal û pîr wa pêr bêrê. Çunkî kemasîya ma hemin esta. Yanî ma anka kerda, ma zî gava ke ma qal kenê, yo Zazakî ma kenî mîyan, yo Tirkî ma kenî mîyan, ya Kurmancî ma kenî mîyan. Ma zî tam nêzanê. Kemasîya ma ma de zaf esta. Ay ra ma vanê wala, umudê mi zaf, mamosteyê ma değerli zaf estê de. Ez etya huzur şima ra zî îna zaf zaf teşekkür kena, spas kena. Îna îna zî baba ma, yanî semed ziwanî çi lazim se, çi gereken se ma estê, ma ha îtya. Ma vanê, ma sadece ziwan ser çi nêken, xebatkarî nêken. Ma pîr kal ma ewnîno ma şin veyna, ma îna aqil, înşallah ma gên ma vanê kare, qij ewil senkî kay kerdin, xeberoşkî ma vanê xeberoşk. Şima ser qal bikerê. Spas kena. Nika ma çend vîdeo şima şawitî, ma înan nîşan bide, temaşe bikerê û ma dom kenî. Bînayêkê kerayîn, betonîn de nîyameyê têhet. Ma ewro tîya de seba ke rûmetê xo, seba ke koka xo mîyanê kihanîya tarîx ra vejî ameyê têhet. Hezar ziwan dinya de benî mîrasê mîletêka. Ziwanê ma seba ma nefese yo. Vengê dadîya ma yo û rûmetê ma yo. Serranê dergan ra dima binê nê nameyî fîrazî de, mazerî de ma omeyê vengêko berz vano. Ma kewtê, yanî qeybê ziwanê kurmancî ser, zazakî ser ma zaf kewtê. Gere ma êdî en az 20 serr vercû ma êdî akerdin. Ama çok şükür ma wina ke a. Etya, tebî etya Bîngolî wa bî 26 cayan de ma zimanê kurdî kerda. Ewro roj zimanê kurdî yo. Zimanê kurdî ma hemina ser pîroz bo. Zimanê, êro roj, roj Çewlîg o. Ma êro eno ca ma kerdo a. Sadece, yanî, ma semed zazakî te nêkerda. Kurmancî, zazakî, dimilkî, yanî kum çi qeyde asîmîlasyonê ziwanê xo ser bîyo se, wa bêro îtya. Etya ma her ca ser de ma eğitim ma estê, mamosteyê ma değerli îtya estê. Yanî etya sadece ma tenê meverdê. War cayê ma vecîyê. Destek bid ma. Belê, spas, zaf, zaf, zaf spas. Nika Mehmet Sağar, ti çira Mazêr? Yanî wexto merdim bewno komel ra, herfanê çira komel ra Mazêr nîno werte. Yanî çira şima name kerdo Mazêr? Merheba, embazê delal. Ez hêverî hem şima, temaşevanê şima û kedkarê çarper rûper pêro silam kena. Û reyna zî seba sazîyê ma kî ayîk heyan ewro hetkarî ma kerda, ma pîya têmon xebitîyê, mamosteyê ma ra, bi timê xebatkaron ma ra ez pêruna navberîya şima ra pêruna spasîyê xo, hurmetê xo rusnena. Persêka muhîm a, çira Mazêr, ma eşkenê ser vinder. Ma hol zonî herêmê ma dara mazî zaf kehan a. Yanî her cê ma, her warê ma ya da her nuqtê ma aya dar ma pê hêşnayê xo vînîn. Belkî ma beşk mana herêmê xo pênase bik, ma eşkên vaj dara Mazêr, ina herêm id pê nomeyî ma pênase bik. Ma zonê bi kuêkîz, bi tarîx id heyan eka xo ver de omyawa. Zon ma zê kuêk dara Mazêr yo. Ma va zon ma zaf kuêk kehan. Ma çike dara Mazêr bi hezaran serron xo kerd hêşîn heyan ewro omyawa. Zon ma zêna daro ki yaz xo kerd hêşîn heyan ewro omo. Ma z ina munasebet nome dara Mazêr guret û ma na komeleyê xo ra. Beno ki ma vaj çira Mazêr nê merûn no zivan ser çikêko bîn daha bivatên. Ama tikê çî est, merdim eşken vaj ki heyatê merdim id, cuyê merdim id yo tewirêko hol ca gureta se gere merdim ew iz heyatê xo ca bi ci, ci hedî ra ber. Ina xal ser hem mamostê ma hem embaz ma, ma pêrko têmon neşir ke, ma xoşebere ke, ma viryarê ke enqede da ma Mazêr, nomê Mazêr qebul kerdo, ma sarî lê çî da, qey fermîyet ma sarî da peru, labelê kêmasîyê kî ta, kêmasî ma nîvaj, di hêla resmîyetê da têna eya ser ê herfîyê ma ra yo şewqe esta, ma zon kî dayê şewqe ra ey çî ma qebul nîkerd, dosyê ma hema vindetîya, heyon çî şina yenez. Çîyo ke zehmet iz ma do xo ver, ma enê qebul kenî ama çiko muhîm in est kî ma eşkên zon xo ser, nomê sazîyê xo ser, hem tarîx dara Mazêr, hem kuêk dara Mazêr, hem iz kuêk zivanê kurdî ser ma hurdin têhetir eşkên têmon id vej tever û xebatêke enqede ci hedî ra berz. Mamoste, ez eşkena îta yo di heb çîyon iz bîno vajîz. Belê, yanî mesela kar û barê komel ser o ma sohbet bikerê, ama çîyo bîn ti vûnî kerem kir. Nê, nê, ez ena karê barê komele ser qisey kena xura. Ay ma persen, ay ma yên qismo didin id ma qisey ken, wa Berîtan ez bi kilmkî qisey bikir. Yanî bi nê, yanî bi munasebetî nê bernameyena demografîyê Kurdîstan ser o zî ma ge-ge qisey kenî. Ti Kanîya Hecîyan girêdayî Kanîya Reş o. Kanîya Reş hêna zaf kurmancî, yanî yeno qiseykerdin, bi kurmancî yena naskerdin. Çend doy estî ama kirmanckî, yanî kirdkî, zazakî qisey kenî. Gelo çi, kam dew kirdkî qisey kenî Kanîya Reş de? Eşkîne bi kirdkî behs bikirî. Kanî Reş, Hacîyon kirdkî qisey kena, Azîzan esta. Xelîfan esta. In dew kirmanckî û aslında kirmanckî û kurmancî hurdî ziwanan zî eşkên qisey bi perûnî. Kalik ma, extîyar ma qisey kerdên. Labelê Onut ra diyar, ma vun Onut û Xelîfon ra diyar, ay dew heme heme pêrkû kurmanckî, kurmancî qisey kên. Evet. Helal ma tay bîn Çewlîg ser omê. Ma belkî Kanîresak çi ma est. Ma ra cêr bi timî dew ma kî Çewlîg ra nizdî pêrkû kirmanckî, yanî kirdkî qisey kenî. Belê. Labelê, çend dew estî zazakî, yanî kirdkî qisey kenî û elewî. Çend dew wina estî reştî. Ay dew hay weverdi, ma vun aya heremê çi pera vun. Aw ra, avê gonik ra taref bîn ser kuyn. Uca çend dew bînî zî xeberê tu ya, ay zî dew ma alevî zî uca de, ay zî kirmanckî qisey kên. Xura mintiqa ma îta binê têmon de, yaka zon ko têmon iz mamoste. Kirmanckî û kurmancî bî yo ziwan êdî têmon a, hin eşkên yo bînon rehet iz çewir bikerî, qisey bikerî yanî. Belê. O yo awantaj tabî. Belê, spas. Verê ku ez Berîtan Xan ra çi pers bikerî, Pervîn Xan, şima Licê de dewî, şima dewî, yanî kirdkî zazakî bî an dewî kurmanc bî, ti Çewlîg de kirdkî musaya? Nê wala, yo mehla ke zaza wa, mehla ke kurmanc a, ma têmîyon de. Ha, dewê şima Licê de. Ma têmîyon de, ay kurmanc zazakî qal nêken la ay zazay şinî kurmancî musen, kurmancî qal kerdin. Ez zana heme zazay, heme Licêyî kurmancî baş qal kerdin. Nê, nê, yo mehla ke zaza, mehla ke kurmanc a, ma yine têmîyon de. Belê. Baş. Erê. Erê, Berîtan, yanî tewr civana me tu yî, tu xêr hatî, li ser sera ser şeva hatî, tu zanîngeha Çewlîgê de xwendekarî. Belê, berê ku em werin li ser komelê, hem berê, yanî komelê de, em bêjin wezîfa te çi ye? Yanî tu o zanîngehê de bin, yanî navê zanîngeha beşa we çi ye? Xwendin, yanî çend sal e, lîsans e, û her sar çend xwendewan tên qeydkirin ji bo kurmancî, ji bo çend xwendewan ji bo kirdkî zazakî? Mamoste, lîsansê beşa min 4 sal e. Ez hatim îsal, yanî dibêjin, ez salên din nizanim. Dibêjin îsal xwendekar gelek hatin, yanî ji bo barış sürecî tiştek wisa bû. Yanî dibêjin xweş bû, pol kêm bûn berê. Niha dibêjin, yanî hêvî dikin pola me, polên me gelek, yanî xwendekar werin û tevlî bibin, wî beşê biqedînin û bibin mamoste. Yanî hûn ji bo ku mamostatî dixwînin, yanî beş, navê beş çi ye? De beşa ziman û edebiyata kurdî ye? Belê. Beşa ziman û wêjeya kurdî ye. Yanî dikarin bibin mamoste, dikarin bibin akademîsyen û her tişt heye. Belê, beşa kirdkî, zazakî cihê ye li zanîngeha Bîngolê de? Heye. Zazakî jî heye, tirkî jî heye. Yanî zazakî jî bi girêdayîya beşa we ye an cihê ye? Na, mamoste, vekirine, cuda vekirine. Ya, cuda vekirine. Her sal çend xwendewan digirin bi texmînî? Ji bo kurmancî çend, ji bo kurmancî çend, ji bo zazakî? Ya zazakî kêm e, ya kurmancî zêdetir e, lê ev jî kêm e. Wisa. Belê. Tu yanî ji komelê çi hêvî dikî? Yanî ji bo bi çi armancê tu komelê de cih girtiye, dixwazî çi bikî wek xwendekar? Ez hêvî dikim xwendekar hemû tevlî vî komelê bin. Yanî ev girîng e, mamoste. Yanî hinek ditirsin, ev jî heye, ditirsin dibêjin tevlî siyasetê, tiştek tune, yanî tiştek siyasetê tune. Tenê ji bo ziman e, ji bo çand e. Em dixwazin zanîngeh hemû tevlî komê lê bibin û ji bo wî xebat dikin. Belê, yanî tu mesela çi xebat dikarî bikî komelê de? Ez rêveberekî mazêr im. Ez xebatên çawa bikim? Ez zarokan ra biaxivim, zarokan ra, çawa bêjim, têkiliya me hebe. Xwendekar, ez ji wan ra bêjim, werin komelê em biaxivin û bixebitin. Ji bo Zazakî û Kurmancî. Ez Kurmanc im, ez Zazakî nizanim. Ez dixwazim Zazakî jî hîn bim. Yanî ziman, fêrbûna ziman, hînbûna ziman gelek xweş e mamoste, pir xweş e. Ez dixwazim hîn bim. Lê ez dibînim li Çewlikê kalê me, pîrê me jî gelek Zazakî xeber nadin, nav xwe da Tirkî diaxivin, zimanek din diaxivin. Yanî ez dixwazim tiştek wisa nebe, ji bo wî ez xebat bikim. Belê. Pekî atmosfera zanîngehî çawa ye? Yanî zanîngehî de Kurdî tê axaftin, yanî Kurmancî be, Kirdkî be, Zazakî be? Zazakî kem e, Kurmancî heye, ew jî kem e. Beşa me de tiştek wisa tune ye, em Kurmancî diaxivin. Kurdî diaxivin. Beşa Yanî Zazakî domînant dîsa Tirkî ye. Belê, zanîngehê de Tirkî ye. Belê. Spas, em ê dîsa werin em cem te. Belê, Pervîn Xan. Nika, yanî esas şima komel de çi kar wazenî bikî? Yanî kar û bar şima, çi şima dawo xwu ver, şima Ma çi dawo xwu ver? Ma di hebê sinif kerda. Enke en hala hazir. Mesela heval Berîtan û heval Binyamîn ê Kurmanc ê. Zazakî nêzanê. Ma Zazakî mojnanê îna, ê Kurmancî mojnanê ma. Ma mîyanê xo de ma çî ken, qal ken. Heval Berîtan, heval Binyamîn, mamosteyê ma bînî zî estê. Heval Mürsel esto, heval Yaşar esto, heval Îsmaîl esto, en mamosteyê ma yê. Enî zî, yanî ê heval ma bînî hem Zazakî zan hem Kurmancî zan. Ma gore yaşan ra, yanî hetanî şeşna ra hetan pancesî mesela ma qijan kenî yo sinif. Uca ra pey ay pîlon ma kenî yo sinif. Ma îna çî, îna ca kerd, ayar kerdo. Û ma sadece ders de nêdanê. Ma çi qeyde ken, ma yanî en karê qij kay kerdîne ewil gama ma qijî. Çi kay kay beno, ondan sonra ma vaj senkî o Beştaş o, o pîr û kal o, ay kay verînî. Ma ay zî anî uca, ma van wa qij ma bimus. Çunkî qij ma, en qijî en zaman serê tableton, serê înternetê hîn bî şaş. Ma van ma qijon îna alayna degîş bikera. Ma wa, yanî gava ame uca wa sadece ser ziman ser wa sıkılmış nê, wa keyf bigîrî uca ra. Ma îna rê bînî yo alan bellemiş kenê. Wa başka, ma hema tam netleşmiş nêkerd la ma van ma şê dewon bigêr. Mesela zaf herfo ma nêzanê. Zaf çî ma nameyê nêzanê. Ma vanê însanun ma veyno ra ma persik. Çita, ma çi qeyde bike, ma îna ra aqil bigêr. Ma dewon ma van ma bigêr, yanî îna ra ma persik. Kelîme, destê ma de kemasîya ma esta. Zaf de çîyo ma nameyê nêzanê. Ma van ma hem îna biyar yo ca, hem de zî ma ana bölüm bölüm ma sinif viraz, hem waye pîlon ayrî bo, ay qijon ayrî bo, ama ma ay qijon ser zaf vindenê. Çünkü qij ma rê zaf lazim. Yanî en saete pay mesela hemî yûr heb qij mi est. Wala yanî ez çi kenê ku mi destî en azından ez uca wa en bimusî mi rê ter kar o. Yanî ez xwu dir ber biyarî wa ser ziwan ma ser wa bimusê. Ay embazê ma bînî zî eynî şekil destek don ma, van ma qijon xwu anê, vanê. Yoksa ben en saete pey van ma qij ma nêmusê Zazakî û Tirkî, Kurmancî ser, van Tirkî ser şin, van hîn ziwan ma bin bin. Ama Çolîg acil gere ma eno faaliyet ma yürütmüş bike, çünkü ço qal nêkeno. Yanî a pîl zî qal nêkenê ya. Nêgay qijo. Ma zere kî de zî ma çiqa ma van ma ser ziwan xwu ser şêr, ma anên ma wina ser ziwanê tirkî ser de. O sîstem zî ana zorakî da ser qijûn ma ser. Yanî mesela anka şinê mektebe Türkçe dersî di vano ti 50 puan altı bigir, ti mektebe de sinif de mane. Ayra ma zî îna zerê kê xwu de, çevrê xwu de ma bê ser ena derney xwu de ma çiqas ser ziwanê xwu ser bigir se ehnik ma kêfweş benê. Ama bê ma tên nêbeno. Yanî min rojê ma ke a zî mi va, ez enkê zî vajî, yanî gere paşt bid ma ser. Yanî gere destek bid ma. Embazî ma a ge heq danê ma se wa se pek ser ten nêvajê. Wa qijûn xwu biyar, wa yê biyêr. Yanî mamosteyê ma zî hazir ê vano çiqa, yanî şima çiqa de vaj se ma o qede ma ken. Yanî eno firsat înen kot dest Çewlîg ser se wa qaçir, wa nêker binî yanî wa biyar, wa qijan xwu biyar, wa kokê xwu, eslê xwu înkar nêker, wa biyar, wa ser ziwanê xwu ser binder. Çunkî etya pê ma ra dima ma ziwan nêker se, ma tawê nêmoj çoy se, ma ziwanê xwu nêmoj se, ziwan ma beno binî. Belê, spas. Bi semedê kursana, yanî sinifana cayê şima musaît o? Musaît o, e. Cayê ma ewil dersane bî. Sinif, sinif zaten hedre kerdî. Zaten cayê dersanî bî. Sinif, sinif ma ayrî esto, ma çî zî kerdo. Qata diyar de zî uca gencê ma Binyamîn û Berîtan est, ma uca îna rê verda. Ma va yanî şima çi qede wazen se o qede bikerî. Yên va, va ma hem kenê kafe tarzî, hem ma kenê semed qijûn wa îna bêrî yo ca wa karê ewlîn wa bimusê, ma mojnê îna, ma araştirme kenê çita esto kaykerdiş. Belê. Ma ay ser, yanî cayê ma musaît o. Yanî çi îmkan ke ti vajî esto destê ma de. Sadece wa xwu rê merdima memleket ma Çewlîg wa eno firsat wa değerlendirmiş ker, wa bêr ziwan xwu ser binder, wa değer bid ziwan xwu ser. Wa bêro ke ma di bizon, ma xebatkarîya ma wa boş nêşo. Belê, spas. Tuway veng ra nişino. Yanî ewro qîmetê mêro zanayîş siba yeno zanayen. Aynen. Ked, înşallah kedê şima û kedê kesî veng ra nişina. Belê, Mehmet Sahar, nika tu cuwa ver waşt kar û barê komel ser çî vajî, kerem kir û çi projeyê şima estî? Yanî projeyê şima ku şima dayê xo ver, yanî konkret bê kurs çîna bîn çi esto? Mamoste, ma wexta dest bi xebatê xwu kerd, ma ser zaf vindêt. Aslında ma onê dormê xwu ra, ma onê ciwanan xwu ra, ma onê kal û gencon xwu ra, ma onê kênon a. Bi rastî ziwan ma bi taybetî kirdkî, yanî zazakî, êdî mabên lewon ma ra ho nîyen hewa ra. Ben vîn şin. Ma bi zên hevalê ma kî bi timî hay zerri dawa kî sêr ziwan ser xebitîn, zên embazon xwu z. Ma bi zerrîweşî ma va ma kedêkan qile cihadî ra ber. Heval zaf kedkar ma tîman başlêyo xebat ke, armancêka wîna ma da vernî xwu. Ma va tena hemberê asîmîlasyon, yanî asîmîlasyon ma rind zonê, tena çekuyonê fêk ma nêkeneno. Yanî tena ma wexta behsê ziwan kenî, ziwan tena qiseykerdiş nîyo. Ziman bi rastî vîra mîletêko yo. Yanî keyê mîletêko yo, ruhê mîletêko yo. Eke zimanê şarêkî maben ra hewanî biv berz şero, o şarê zî mabena ben berz. Ma na çî da vernî xwu kî ma va hemberê asîmîlasyon yo, ê dîni zî ma va ina herêmê ma, ma beşkî çiqa însonê ma biyar tevlî na xebatan bik û biyar têmîyon de ma yo xebatek cihadî ra biyar, ma cihadî ra ber, ma eşkê endek ziwan xwu de pîl bik. Ma ina arman ser kot cihadî ser. Ez îtya tena ser na, belkî ez ser namê xwu qesey kena, ama embaz ma kay Mamostê ma kay kiştê ma de ma têmunay xebitên bi kedê in embazon ma vêr xwu nonu ki ma ser qisê bik, ana daha bena raşt. Ma eka di pol kerd a, yo pol kirmanckî ya, yo zî kurmancî ya. Ma in heftekî ma ra ver yeno ma dest bi qaydon xwu kenî. Armanca ma sereke ina wa, ma hem sazîyên xwu hem sîyasî partî pêrûn ra, sazî ke Çewlîg de inîna hem sîyasî partîyon pêrûna ma gêrênî. Û reyna ma in esnafon Çewlîg ra gêrênî, ma kom biwaz kî bîyerû, qeydê xwu virazû dest bi qursan bikî, ma semê enîn pol amade kenî. Reyna malbatik estî hem domanê xwu pîya yenî, cinî estî pê domanan xwu ra pîya yenî. Reyna qeydê domanon jî ma gênî. Sêr qeydê nî domanon ma polê nînan, saetê nînan ma bi cîya virazênî, bi xebatêkî wîna ma da vernî xwu. Reyê bîn iz armancêkê ma wîna zî esta. Mamoste şima zaf ser xebat kerda ve xebatê Vate zaf muhîm a. Mi Vate zaf şopnawa. Bi rastî bi serron dergon ra çêkuyê kî êdî mabên lewon ma ra bên vîn, Vate ard ke mûn kaxizon û nuşt ke parçeyêkê dîrok, tarîx. Ma zî wazenî xebatêka wîna biker. Ma va ma embazê mi sinî behs kerd. Ma va hem ma dewom bîr, kaykerdiş beno, qisê ma, vatiş ma verîn benî, deyîr ma benî. Çimî kî inqede homa zî mûn şar ma est û mûn ripelê pirtûkonî ma nîkot, ma va ma inî zî don arî onî pêser. Armancê ma yo zî ina ya. Ê bîn iz mamoste, ma akanê vînên kî kirmanckî zaf piskirêkê pîl hay vernî ma de. Yo sereke ena ya, Vate zî onî na xebatê xebitîyen û kişta bîn xebatê bînî zaf est. Hêla standart bîyayîşî de piskirêkê ma kî zaf gird esta. Yo pirtûkêk nusen ma wonên standartkerdişî zaf cîyaw, di pirtûkêkê bîn wonên standartkerdişî zaf cîyaw. Qelsîyêka zaf pîl hêtê kirmanckî ina ya. Ez bawer e kî îta xebatêkê ma, ma dest pê biker, na xebatê xwu hem Bîngwel cêko zaf xoser, mamoste tu ma dewij yo bi, hele destpêkê bername tu vat, Bîngwel ma başêr zonî. Bîngwel id hêla zazayakî ya kî zêk yo qismêko cîya û zê namê kurdî ra dûr fîn o qey yo qismêk iz Çewlîg id est. Hem ziwan xeripnên, hem iz çandê ma, kultur ma xeripnên. Armanca ma yew iz ina ya kî hem kultur ma, hem ziwan ma, tarîx ma kurdîtî ser, kurdewarî ser bî pîl. Ma bi beş beş, bi şax şax ma zîl day omey. Sinî zîlêkê yî kurmanckî ya, yo kurmancî ya, yo soranî, hewramanî, goranî ya. Zazakî ma zî yo şaqê yî wa, bi timî yo şaq, yo zonêkê. In zon bi timî têmon yo bîn kên pîl, bên pîl û yên gird. Xwura nomê sazîyê xwu iz ma inqede yo qisêk iz vatib. Ma vana sazîyê ma di heb ziwanon ser ma perwerdê xwu virazênî, kurmancî û kirmanckî, zazakî. Ma va hurdî di heb henê, di heb henê, hurd henêz yo nuqte ra vejîyên, yo bînon kên pîl û cerd aver şin. Ina armancê ma ha vernî ma de kî ma ina nuqta ser şer. Mamoste nuqtekê dîn iz ez vaj, bi rastî belkî eka ma heremê xwu di gêrîn, ma dewon id gêrîn, ez a dew id cuyena. Ez hominê 18 serrî ve 18 serrî ve ma şin teber xebitîyên, ma omên dew, îsa yo anekdot xwu qijalek vaj kî wa bîyer fomkerdiş. Ma şin Îstanbul ma xebitî, wexta ma cerd gêrêya omê, ma binê tirkî zî musê. O çax ma tirkî zî hol nîzonên. Ma binê kinc rind iz dêv xwu ra. Wexta ma cerd omê mon dewa ma gêrê, ma mon xwu tirkî qisey kerdên, çirê mi vîra nîşin. Yo extîyarêkê ma kokim ma mi dî yo qiseyî bi ena va, vana bonên sitwaron ra, va şî di qisey musê, va zon xwu xwu vîra kerd. Yanî wextêk id merdim mon deyê xwu bê zon xwu, zerrê kê xwu bê zon xwu ma qisey nîkerdên. Ma zon bîn qisey bikerdên, kokim ma ya da pîl ma belkî qisêko xirab iz ma ra vatên. Ma êro nêm pa rewş zaf bedilîyaya. Zerê dewon ma, zerê keyê dewon ma ziwan pîyerkû şî tirkî ser. Yanî êdî kirmanckî ma von êdî zerê dewon zaf ver bi qedîyayîşî da. Îşte gota yo in qedim ma veng mi ho tepya yen mi mamoste ev vina. Yanî hol, hol. Devam bike. Hol. Hol. Wexta çîyêko in qedim ma hemver xwu dî, rastî seba ziwanê ma, ziwanê ma xeterêko zaf pîl ma ho ma verdo. Eke ewro destê berê ma ra yeno ma eşkenî çik bikerse seba zimanê xwu, ma eşkên gamêka zaf pîl iz berz, ma vernî ina pişaftin û asîmîlasyon iz biger. Eke ma êr gamekî xwu nêerz, siva seba ma zaf ben erê, ma pira ci nêresêniz. Mamoste tu zî hêverî kar, yanî kirmanckî êr êdî hunî UNESCO dahî kot mon ziwananê xetere ver bi vînbîyayîşî de ben vînbîyen şin. Gere na nuqta diz ma bitimî hember ziwanê xwu, hember xebatê, ay, embazêk ma xebatê ziwan kenî, ma alîkar bikerî û ma dest berjî, ma têmon yo xebatêkî cihadî ra biberî. Belê, spas. Belê, Berîtan, pirsekî ji bo te, yanî mi go, te got, yanî unîversîtê de, qesta me hemû unîversîtê de, unîversîtê bû, hemû zanîngeh bû. Yanî em bêjin kafeteryayê de, kampusê de, zimanê domînant tirkî ye te got, yanî tirkî tê axaftin. Yanî çi kar û barên kurdî tên kirin ê zanîngehê de? Li ser kurdiyê, derdora kurdiyê de, derbarê kurdiyê de, akademîk be, ne akademîk be, hûn mesela dersên çawa dibînin û çi kar û bar ji bo kurmancî û ji bo kirdkî zazakî tên kirin zanîngehê de? Kafeteryê de, yanî mi dît kurmancî diaxivin lê dîsa dibêjim kem e. Genelayî zanîngehê û kafeteryê tirkî diaxivin. Beşa me jî, yanî dersên me gramer heye, zazakî heye, zazakî ez pola yekem im, pola duyem û pola sêyem de heye. Tam nizanim. Farsî jî heye. Ez wî salî gramer hîn bûm û Kürtçe yazılı ve sözlü anlatım dersên me. Wisa dersên me pola yekem da hêsan e, lê salên din da dijwar dibin. Yanî bi em bêjin giştî li ser ziman û edebiyata kurdî ders hene û xebat hene. Pekî mamosteyên we yanî bes in, yanî baş in, doçent, profesor bes hene beşa kurdî de? Mamosteyên me ya Çewlikê ji bo zanîngeha me diaxivim. Mamosteyên me bes in, yanî kêm nînin, gelek jî baş in, ji me ra wekî heval in. Her mijarê de alîkariya me dikin û doçent heye, profesor jî heye. Belê. Wisa. Belê, hinekan nas dikim, ji vir silavên xwe dişînim, eger me guhdarî dikin. Çend kesa, mamosteyên we çend kesa nas dikim, silavên xwe dişînim. Belê, Pervîn Xan, tu va me xebatê, yanî cinîyan zî, warê cinîyan de, war karûbarê cinîyan zî, pirsgirêkê cinîyan an zî platformên cinîyan de zî xebat kerda. Yanî ez meraq kena, yanî Çewlîg de cinî hem wextgo tena cinî nîye tabî kî, wextgo şima yanî yên pîyeser yo xebat kên, xebatê sîyasî bû, çandî bû, an jî kîyan de şima yên pîyeser, yanî ziwano domînant, yanî çi yo, şima bi kam ziwana mesela xebatê xo yê cinîyan ramityenê, ramnenê? Wala bi rastî gava ma bêrî yo ca ma zazakî qal ken. Bî Çolîg de embazê ma zaf ê, Zaza yê. Ma zazakî qal ken. La heta enke ma îna zaf, ma îna diqet nêkerdin. Ama ma ke ziwanê xo kerda, ma hîn xo rê yasax kerd. Ma vat kum tirkî qal biker se, ma ceza donî yê. Ma xo rê îna yo şart no ro betê xo de. Yanî genelê Zaza û pêro Zaza qal kenê, Kurmancî zî mîyan de estê. Ay ke Kurmancî Zazakî fam kenê ya da ma îna dir Kurmancî qal ken. Îna ma têmîyan Zazakî, Kurmancî têmîyan de ama yanî ağırlık olarak serê ewkî do, serê Zazakî ser do. Belê. Ma Zazakî qal ken. Belê. Ama cênî wazen, yanî cênî vanê, biyarê vanê hem ma bimus ke ma sê ma esta hem de zî qij ma nêzonê. Yanî en cayê nêş ma kerdo av, înke ma rê îna vanê. Vanê ma zaf weşkar bî, vanê ma qijon xo anê. Yanî yê zî zaf, yanî ma en cayê nên kerda, yê zî zaf çî bî, mutlu bî, van ma, înşallah ma destek don şima, van ma yen, ma seme ziwanê xo tenê bib ma yen. Ma bûn. Belê. Ya mi yew bername de va yew mudet cuwa ver. Yew çend ser cuwa ver, Serek Cumhur Tirkîye Recep Tayyip Erdoğan vatib, yanî ma gereka cinîyan tirkî bimusnî. Eger cinî tirkî bimusî, ziwanî kî beno tirkî, ziwanê kî bi tirkî, o wext ma, yanî kurdan asîmle kenî, belkî akerde wina nêvaco jî, yanî va tirkî beno ziwano dominant. O ma zanî, wextgo, yanî Cumhuriyet newe nîya re serranê 30 de, Xarpiyet de bi namê Kız Yatılı Öğretmen Okulu, yanî mektebê leylî kênekan a bi Xarpêt de. O yo bi nomê Sidiqa Avar, yo malim Mustafa Kemal Ankara ra taybet şawit. Ankara Sidiqa Avar bi namê Dağ Çiçekleri yo kitabê ay esto. Kitabê xo da behs kena, wina Mustafa Kemal venda mi da, mi ra va, ti mîsyoner a, ez ti sey mîsyoner şawena uca, ti şina uca, kênanê kurdan yena ana mekteb, mekteb de tirkî înan bonder kena, orf û edetê tirkan înan bonder kena ku ê tepîya agêrî şirî dewanê xo û bizewicî, ê ziwanê, yanî kîye de tirkî qise bikirî û bi orf û adetî tirkan a qicanê xo wîye bikerî. Wina ma eşkenê na mesela kurdan hal bikerî. Û Sidiqa Avar zî yena Xarpêt no mekteb de mudirê kena, mehlimê kena, mudirê kena, bi astuar heme mintiqa gêrena ê serran de, Dêrsim ra, bi taybetî Dêrsim, Çewlîg ra tena eşkena di kênon ber. La taybetî Dêrsim ra zaf kênon bena no mekteb. Û zafê înan ke mamostayî bî, teqawut bî elbette. Yanî cinî zaf zaf muhîm î. Yanî civat de cinî zaf zaf muhîm î. Cinî çi qisê bikero, ziwanî kî o yo. Yanî o rid ra ez la çi heyf ke sege Mehmet Sahar va, yanî mi çend bername de vato, ez Kurij a, yanî dewê ma yew dewa bi homojen, yanî kird a û pê kirdkî yewna yew ziwan tede nêamêne qisêkerden. Inkê ti ewnênî cinî qicanê xo de, domananê xo de tirkî qisê kenî, çi heyf ke. Yanî atmosferê Çolîg sinîn o? Kam ziwan dominant o Çolîg de? Suk de, çarşu de, her ca de. Wala atmosferê Çolîg tirkî ya. Ma bi rastî qal bik. Belê. Yanî ma gava konê erebe, ma ca danî cinîyan, extîyaron, kalon, pîron xo, ma zazakî net qal kenî, yê tirkî cewab don ma. Yanî ma gava çalışma kenî, ma saha de ma gava xo çî kenî, ma yen destîna gênî, ma lenen destonîna, ma qal kenî, zazakî qal ken, ma kurmancî qal ken. Ma vaş ma çi ziwan ser, an ziwanê dartîyê şima çi tawsa ma o qede qal bike. Zafê zazakî ma, tirkî ma qal kenî. La o zî çi yo? O zî sîstemê hukmat yo yanî. 90, 93 de gava ke hukmat ame dewa ma veşna, ma hawar gawar ke ma zazakî û kurmancî pîya ma va, ma kincon xo veş teber, hema kîyê ma veşnê, anîn ma vate ma tawîş ma ra fam nêkenê. Barindan ma ser. Yo qal esta vanê, ge ti ziwan mi qal nêken se, o zaman ti memleket mi îşgal kerdo. Yanî ge ti ziwan mi ser de nîse, ti memleket mi îşgal kerdo. Yanî yin, hukmat zaf pîl kay keno. Zaf pîl kay keno, merdim ege, yanî bizano eno hukmat, polîtîkayan hukmatî fam biker se, xwu ra yen reyir ser. Yanî hem ma gere ziwan xwu ser bixebetî, hem de zî ma gere însan, ma însanan xwu ra baş, yanî en qeyde ge, yanî şima tede, en cade ge şima tede, eno sîstem ge ha ser şima de, en sîstem şima yok keno. Gere ma ay zî îna ra baş. Yanî sadece ziwan ser, ziwan tenî ser ma nêxebetîya. Çunkî ê nêzanê çi ha yeno sere îna, yê nêne ziwan xwu ser. Gere ê bizanê çi ha yeno sere îna. Belê, spas kena. Mehmet Zar, ti se vanî yanî na derheq de, o meseleyê atmosferî Çewlîg ser o, o ti hela bîn va ma, Çewlîg de şima behs kerd, yanî bi namê Zaza Der komel est ama niwazenî îta kesî, yanî derheqê kesî, kesanê bînan de qisey bikerê ama gelo, yanî ez yew xebatê ziwan, yanî kenî, nikenî, binatê şima û alaqa şima înan esta çin ya û alaqay şima û çend komelê bîn ê sivîl estî Çewlîg de ez zana. Mesela yo komela ku semedî gencana îşte xebitîyena, ew Duzaxaç de proje falan virazena esta, komelî bîn ya komela ku tay embazî ku sînema ser o xebitîyenî yo komel naya re, inî komelan de alaqa şima sinîn a? Mamoste xon tu zî va ma nomê komelon ya çoyî ta çinik, ma yîn ista suçbar iz nîyek. Erê. Ez inê vaj, Bîngwel, Çewlîg yanî vaj cihêko zaf xweser, asîmîlasyonêko tewr pîl Çewlîg yen kerdiş. Bi rastî ma êr mun kuçê Çewlîg ra gêrên tu nişkên yo merdimê kirmanckî qisê bikerî. Yanî ay gên têkişt kirmanckî zon, kurmoncî zon, labelê mîyanê xwu tirkî qal kenî. Yanî dominant ziwan mon kuçê Çewlîg id bî tirkî. Ma enka yo xebat iz da vêrnî xezinê, vaj ma va belkî siba disbê ma vêj kuçe ma esnafon xwu ra bîyêr, ma vaj bo ma xebatê kirdkî da vêrnîyê xwu, ma ê ser yo xebat bên ci hedira, şima zî tabelon xwu bibedilnên, ser tabelon xwu kirdkî binusên. Kî wa ziwan binê mon şar ma bib aşina. Ez bîray komelekî kirdkî ser va ma ê xebitên, ez çend çîyon derheq aynî di vaj. Yanî beş bi beş nomê non xwu ra yên yo ca, bo ma Zazayî, ma Zazakî ser hay şinî. Aşmêk pîya şin rinê yo bîna qetîyên yo bîn kên a. Yo xebatê yînî ziwan ser çinik a, yanî tu yo xebat nîkên, tu elaqê yînî ziwan ser çinik a, têna sarê şar ma lêlayî virazîn. Yanî molaqtî virazîn. Armancê yîn aya nîya kî ziman ma bimus şar ma. Armancê yîn aya nîya kî dersêk, kursêk viraz, ders bid tuton ma ya da bid ciwanon ma. Armanc tena ina ya, belkî zon ma dihanê bixerib. Dihanê nomê Zazakî ser kurdî dûr bifîn. Yanî ma ben çî, kurdî û nomê kurdî û Zazakî kên di beş. Yanî ma vûn ya çatî ma, azmon ma, kurdî ya, bin kurdî hominê ziwan est. Yanî ziwan kom yo ma vûn est, kurmoncî ya, soranî ya, goranî ya, loranî ya, kerhurî ya. En pîyerku zon kî bin şoqê kurdî dîyên pîyeser. In ser nomê Zazakî ra xebat dûn, ma kurd nîyê, ma Zaza. Yanî peyva Zazakî belkî tarîxî mamoste tu basûnî kî zaf kehan nîyawa. Belkî 200 ser, 300 ser yo kehantîye yê çinik a. Ama qisey kî kirdkî û kirmanckî çêkuyeka tew kana, kona, ziwan ra yena. Yo, ez belkî nameyê xwu mi vîra kerdim, yo pirtûkêk wendim, qey derbaz bin. Vatên heyan 200, 300 ser ca ver merdimêkî kurmancî qisey kerdên, vatên ma kurmonc, Merdimê kî êr Zazakî qisey kenî, yanî êr nomî bi Zazakî, oca kirdkî qisey kerdên, kirmanckî qisey kerdên, yanî dimilî ma vaj, qisey kerdên, vatên ma kird. Nika zî wina, nika zî şar ma xwu ra vûn kird. Yine herêmê ma d hominê za yena vatiş. Îşte ez waşta îta çita vaj, îta çekuya Zazakî çi qede eşta vernî şar û kurdî werte çiqê kêm berz. Xeterêko pîl ino, asîmîlasyonêko gird ino. Yanî bi nomê dernekona çî kêna, enqede yo xebatêka lîşin erzên vernî xwu, şar ma z kên di parçe, kên hîrê parçe. Mamoste, ena hemberê enêd, bi rastî xebata mazer cayêko zaf pîroz a. Îşte ma îta eşkên pers, ma xwu ra yo pers bik, çira mazer? A pers, keda ma eşkên pers. Çewlîg id heyan roja ma ewro xebatêkê mazer da vernî xwu nîyomîya kerdiş, nîvirazîyaya. Ewro mazer wazena kî hem bi tarîx ser, hem bi hîşmendî ser, yanî vîr ser, hem zî bi perwerdeyî ewroyî ser, hem zî têkilîya mabenê şar ser wazena xebatêka hîra viraz. Yanî armanca mazer gird a. Eya armanca xwu çendêk ma beşk ber ci hedra, çendêk ma beşk xebaton xwu ber ci hedra, o êdî hem bağlî kedê ma monen, hem zî girêdayê şar ma monen. Yanî tu baş zon mamoste, xebatêkî ziwan xebatêkî zaf giran a, zaf rehet nîyawa. Hela kî cayêko zî Çewlîg id bîyer kerdiş, zehmetî xêlêk a. Labelê çîyo ku zehmetî nêbûz, merdim nişken tera asanî z vej. Elbette. Gereko zehmetî bib kî merdim asanî ci ra vej. Bawerîyê ma ina rehat way çin yo. Rast a. Bawerîyê ma ina ya kî ma bi na xebatê xwu hem ina parçebîyayîşê kî vernî şar ma naro yo bîna vista dûr, hem asîmîlasyon hem zî otoasîmîlasyonê mabenê şar ma di virazîyo. Ma wazên tay beniz, yanî ma gamêkî berz hêdî hêdî yo hîşyarî viraz. Ma binê esnafon xwu ra gêrê, ez ta yo agahî z bi şima derheqê sazîyê ma d, mabenê şima wa şar ma z ta bieşnaw. Ma tikê esnafon xwu ra gêrê, bawer kî zaf bîşa. Yanî nomê sazîyê ma ra zaf bîşa. Sazîyêkê ra kurdî bena a, kurdewarî bena a. Xebatêkê ke cihad ra bena, şabeyêk û elaqêko zaf hol ma dî. Ma hay vînêniz, binê kedê ma, binê wext ma lazim kî ma tam pergalê xwu bîya rûniştiş û ma xebaton xwu cihad ra ber. Xuran tena na xebat bi çend mamosten û çend embazon cihad ra nîşina. Ina xebat gereka kom û pêrûbîyayîşêkê cihad ra şir. Evet, çend heval êst cihad ra bên hay bi zerrîweşî xebatêk kên, ama bi şar ma û bi mamoste zê şima ki ay gay tever a, ay gay tîya hereme de bi elaqayê inîn û bi alîkarîyê inîn zî ma eşkên xebatê xwu dayanê baş, dayanê rind aver beriz mamoste. Zaf zaf spas kena. Belê, yanî ma, wext ma xeylek bi de, wext ma 45 deqîqe ma, ma yew saet to qisey kên. Weş yo bername weş bi, şima rê zaf zaf spas kena. Mamoste, îta eşkena çîk vaj, ma bername nîqefin son yo nuqtêk vaj. Ez amo ti gel mi biboye. Belê, belê, qala xo ya peyîn vaj, ma qedinê hêdî. Ez îta eşkena yo bangawazî bik şar mar, bi munasebê şima ra. Mazîyer têna yo bînayêk nîyaya. Mazîyer keyê ma wo. Keyê zivanê ma wo. Ma eşkên wihar keyê xwu vêj. Ma bitimî şar xwu ra, bitimî rewşenbîron xwu ra, ey kî zivan ser binê zerrvêşayê, ma pêruna wazên kî her qeyde wa elaqadar bi Mazîyer, wa hetkarî bi ci, wa Mazîyer lingon ser vinde kî xebatê xwu cihad ra ber. Ez renê mabenê şima ra bitimî şarî ma ra û ay kedkarê bernameyê tu ra spas kena. Spas weş, Perwîn Xan, ti zî qala xo ya peyîn vaj û Mazîyer cayê şima Çewlîg de o kam ca de o? Ey zî vajî ki belkî temaşekerdox ma nizanî, hinek tayê wa bizanî. Mazîyer honîka kiştê dêsî unîversîte de, ha, peramo Uydu Kent. Onîka 12 unîversîte û mazîyerê ma yê têkişt de, ceyê navendî zaf rind. Belê, spas. Pervîn Xan, kerem ke qala xo ya peyîn vaj, ma qedinê. Ez zaf zaf spas kena. Şima zaf pêşver bîyê, şima söz hakkı da ma, şima ma dinlemiş ke, şima ma persay. Ma newe înşallah benê ma de ma gure zaf weş kenê. Başka zaman ma to ona bağlamış benê, ma çîyon xo şima to ra vana, ma vanê ma îna, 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 îna ma başar kerdo. Ez zaf zaf spas kena to rê, mamoste. Spas weş. Berîtan Xan, qala xo ya, qisê xo ya dawî bêje, em ê diqedînin. Mamoste, ji bo axaftina we û keda we spas dikim. Ez ji bo Mazêrê xebat bikim û dixwazim rojek we jî bibînim. Ser çavan, ez ê werim înşallah. Mehmet Zahar, qala xo ya peyîn. Mamoste, kedê destê şima û embazê kedkarê şima ma zaf zaf spas kenî. Û ma zonî ki tu zî wextêko zaf derg ay xebatê xwu kirdî ser vate ca gê xebat bên cihet ra, ma seba na xebatê tu zî spasdar a tu ra. Spas. Kedê tu zaf erceyî ya. Ina derheq ma dest ra çi bêr ma zay kên, ez spas kena, wa bernameyê şima zî weş ib û roj şima û wext şima zî weş û war bibo. Ez zaf spas kena. Ma yew roj înşallah semedê kitabanê to, xebatê to ya edebî ya şahsî yo bername virazî. Belê, ez zaf zaf spas kena şima rê. Şima wexto abirna amê, beşdarê nê bernameyî bî, ma pîya yo sohbeto weş ravîyerna û ez kar û barî şima rê serkewtin wazena. Rayîr şima akerde bo. Înşallah ez amnan ameya Çolîg şima zîyaret kena. Çiman ser. Temaşekerdoxê erceyê ma, rayna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez şima hemîyan rê spas kena ku şima wext abirna, ma temaşe kerdî. Heme embazanî ki bi komentaranê xo paşt da ma ci rê spas kena. Teknîk rê Ozan û Newroz rê spas kena. Û bernameyê ma qayîl bîyen, abone bîyen ku nê bernameyê wina yên vila bî û ziwan ma hêna zaf vila bîyo. Û şima zî yo zehmet abone bîyen ke bernameyê ma hêna zaf bîyerî temaşe kerdin. Belê, şandî şima weş bo, heta bernameyo bîn bimanên weşîye de, weş û war bîne.